La minute du vin. Aujourd'hui, nous allons tenter de laver l'honneur de millions de bouteilles à travers le monde en combattant les 5 plus grandes idées reçues sur le vin. Le vin vit très mal les ragots qui circulent sur son compte. Voici notre top 5 des idées reçues sur le vin. Première idée reçue, le fromage s'accompagne de vin rouge. Sachez qu'aucune loi ne vous y oblige. Les tanins, l'acidité et les arômes du vin rouge font qu'il se marie mieux avec le plat de résistance qu'avec le fromage. Et nos amis les fromages peuvent rendre amer en bouche un vin rouge. Par exemple, un fromage de chèvre sera bien accompagné par un vin blanc, un comté sera mis en valeur par un vin jaune. Deuxième idée reçue, il faut garder la meilleure bouteille pour le fromage. Non, d'une part, les convives auront peut-être déjà claqué la porte au moment du fromage. D'autre part, à la fin du repas, l'essence arrive parfois à saturation. Il est dommage de servir sa meilleure bouteille à ce moment-là. Troisième idée reçue, attacher une bouteille à une pale d'éolienne tournant à pleine vitesse décuplerait ses saveurs. Je ne sais pas d'où vient cette rumeur, mais c'est faux. Quatrième idée reçue, les vins doux naturels se marient bien avec le chocolat. Non, elle est bonne celle-là. Pas du tout, non. À cause du sucre naturel contenu dans le raisin, les vins doux alourdissent votre moment chocolaté. Pour accompagner un dessert au chocolat, mieux vaut choisir un vin puissant et charpenté comme un Côte-du-Rhône, un Bandol ou un Madiran. Cinquième et dernière idée reçue, le champagne se sert au dessert. Non, autant tremper une tartine de rillettes dans du vinaigre. Le sucre du dessert amplifie la sensation acide du champagne. Cela altère le goût. Si vraiment vous tenez à boire du champagne au dessert, choisissez un demi-sec, plus sucré. La semaine prochaine, Attendez, qu'est-ce qui se passe? Oui, Francis? Oui. Comment ça, la vidéo n'est pas finie? On avait dit 5. Bon, ok. Bon, alors il nous reste un petit peu de temps, donc sixième idée reçue. Le poisson ne tolère que le vin blanc. Non, les poissons sont plus tolérants que ce qu'on imagine. Des vins rouges légers comme les vins de Loire ou les coteaux champenois accompagnent très bien ces petits êtres à écailles. Les vins tanniques en revanche sont à éviter absolument. La semaine prochaine, Pardonnez-moi. Quoi encore? Oui. Comment ça? Il reste du temps. On fait un long métrage là ou quoi? Bien, septième idée reçue donc. Avec du foie gras, il faut un vin liquoreux comme le Sauterne. C'est à se demander ce qu'on vous a appris. Le foie gras se sert en entrée et un vin sucré en début de repas peut rapidement saturer le palais. Par ailleurs, combiner le sucre du vin au gras du foie gras n'est pas recommandé, sauf si l'on aime être boudiné dans son pantalon. Avec le foie gras, on peut choisir un champagne, un blanc de Bourgogne ou un Alsace, ou pour les amateurs de vin rouge, un grand vin un peu âgé comme un Saint-Émilion ou un Pomerol qui, dans leur grande sagesse, laisseront le foie gras s'égayer en bouche. Francis, je vais jusqu'à 100 idées reçues, qu'est-ce qu'on fait, non? Non, t'es sûr, hein? Bon. Ah là là, je vous jure, on n'est pas aidé. La semaine prochaine, nous chercherons à savoir s'il y a du vin sur Mars, la planète rouge. Cela nous laisse quelques jours pour fabriquer un vaisseau spatial.